Good morning, everyone. Welcome to Nagamese News. Notun khobor to apni khan logote loi kena aishe. Naga Student Federation khan tu AFSPA etu extension kora tu condemn kora ase aru etu ke repeal kori dibi koi kena mang kori ase. Naga Student Federation khan tu Arm Act Special Power 1958 etu Union Home Ministry para 6 mahina nimite Nagaland te extend kora la opor te tu ekdam oppose kora ase. Federation khan para Friday te statement te koise etu Union Government laga decision etu extension kora etu la tai khan tu against kora ase koise, kile mane Naga manu khan tu bishi sal para etu AFSPA tu repeal kori dibi koi kena mang kori thakise, hoile bi olta hi Union Government khan para Naga manu khan la voice awaz tu nohuni kena olta hi etu ke extension kori dise koise. Etu nimite Federation khan tu etu ke strongly oppose kori ase. Federation khan para koise AFSPA etu laga under te Naga manu khan tu bishi dukh pai kena aha ase aro Naga manu khan tu ekdum fear te etu jindagi tu bitai ase koise. Ami khan laga nije laga homeland te ami khan logote restriction kori kena rakhi kena ase aro Naga manu khan tu bishi dukh te ase koise aro etu tu itia para nohoi hoile bi bishi sal para enka cholai kena aha ase koise. Etu nimite Federation khan para Union Government ke demand kora ase AFSPA tu immediately Nagaland laga area para withdraw kori dibi koi kena mang tu kori ase. Nagaland Government para Wangkhao College Mon te professor tu transfer kori kena vacant tu hoi jaise, etu la jaga te ani dise koi kena khobor tu janai di ase. Sources hisab te khobor enika jani pa ase, student union khan tu protest korise koise, kile mane etu Wangkhao Government College te professor ekta EVS laga thaka tu transfer kori kena loi jaise aro khali hoi ja nimite tai khan tu September 26 te protest kori thakise koise. Etu la opor te government para etu student khan laga awaz tu hunise aro tai khan laga assistant professor social environment etu department la tu 28 September te order issue kori kena wapas ani dise koi kena khobor tu janai di ase. Department para etu bi notify kori ase, dusra assistant professor etu bi EVS laga K Monica Kezo etu ke tu Zunheboto Government College te retention kori dise koi kena notice tu issue kori di ase. October date 1 para shuru hoi kena Tragopan Hotel osor te purana flyover bridge thaka tu repairing tu shuru kuribole ase. Etu nimite traffic advisory tu di kena ase. Purana overbridge kuntu Hotel Tragopan osor te ase, etu ke tu October 1 tarik para repairing tu kuribole ase koise. Etu nimite October 1 tarik phejor 6 baje para tu etu rasta tu bon kori kena thakibo koina khobor janai di ase. Heavy vehicles, transportation vehicles sab bon kura ase. Etu logote army, police aro paramilitary forces tai khan laga gari khan bi bon kura ase. Khali school bus kuntu medium size laga ase, etu khan hi city te humabo paribo koi kena order issue kura ase. Heavy vehicles khan tu permitted kura time bitor te Dillai Gate, New Field Gate etu jabo pare koise. Nohole bi Chumukedima, Kohima etu jabo khan tu Khatkhati CRPF Group Char Ali tete para bypass four lane highway hoi kena jabo paribo koi ase. Light aro medium vehicles khan kun khan etu Dimapur par kuri kena Chumukedima etu hobole ase, etu khan ke tu Thaikho Road loi kena Nagaland Zoological Park etu road lobi koi ase, aro kun khan Assam phane jai ase, etu khan tu Burma Camp hoi kena Khatkhati etu check gate etu rasta jabi koi ase. Commercial vehicles khan ke bi restriction kuri kena ase, tai khan ke tu phijor 9 baji para loi kena sam 7 baji bitor tak te Dimapur city te nohumabi koi ase. Etu restriction kuri kena jaga khan tu Tourist Point Flyover, Eros Line Junction, Durga Mandir, Dobinala, City Tower, etu khan te restriction kuri kena ase koi kena khobor tu janai di ase. Assam te ekta maiki notun shadi kuri kena thaka tu muri kena thakise koi kena khobor tu janai di ase. Sources hisab te khobor tu enika jani pa ase, Thursday te ekta maiki kuntu shadi kuri kena khali 3 din hi thakise, tai tu tai la nije ghor te hang kuri kena muri kena thaka tu khobor jani pa ase. Tai la nam tu Anwara Begum ase koise, aro tai la mota tu Zakir Hussain Laskar ase koise, aro tai jon tu Sunday te shadi kuri kena thakise koi ase. Khobor tu enika jani pa ase, tai la mota tu kam kuribole phijor te ghor para ulai jaise, aro sam te wapas aha time te tai la maiki tu nije ke hang kuri kena thaka etu dikhi koi ase. Etu nimite tai la mota para tai la maiki la parents khan ke inform kurise, aro ghor osor manu khan ke mati kena tai khan tu hospital te loi jaise, hoile bi hospital poncha tak te tu tai la maiki tu dead declare kuri dise koi ase. Police para puchtash kura time te neighbors khan para enka koise, tai jon maiki mota bitor te tu eku jhagara khan tu hua nai koise. Aro etu Anwara para kile iman extreme step loise, etu tu najani kena ase, etu nimite etu la opor te investigation tu shuru kuri ase. Mizoram te 8 mahina bitor te 160 crore laga drugs tu seize kurishe koi ase aro etu la connection te 355 manu tu arrest kurishe koi kena khobor junai di ase. Sources hisab te khobor enika jani pai ase, Mizoram laga Home Minister Sapdanga tai tu SP office Champhai town te jai kena police officer khan logote interact kura time te etu jani paishe, 160 crore laga drugs tu January para loi kena August tak te seize kurishe koi ase aro etu la connection te 355 manu ke tu arrest kuri kena ase koishe. Home Minister para koishe, etu tu ekdum concern laga kotha ase, kile mane khali 8 moina bitor te drugs la related te iman jon arrest kura aro iman huge quantity te drugs khan dhore, etu tu ekdum Mizoram la opor te ekta concern aro dangor issue ase koishe. Etu nimite tai para police aro security forces khan ke ekdum alert thakibi koishe, specially Myanmar para opium aro drugs khan tu India through Mizoram hoi kena supply kuri thake, etu khan check gate khan te ekdum strict point rakhibi koishe aro police khan ke alert thakibi koishe. Manipur te Kumbi jaga te Sub Deputy Commissioner la office tu manu khan para jui hali kena jolai dishe koi kena khobor tu junai di ase. Sources hisab te khobor jani pai ase, Manipur la Kumbi jaga te Sub Deputy Commissioner office Bishnupur district te Thursday rati 9 baji nishina te manu khan para jui hali dishe aro etu building tu completely jolai dishe koi ase. Jui ula dikhi kena local resident khan para police khan ke tu inform kurishe aro etu time te officers khan para fire extinguisher khan jaldi ani kena jui tu nibai dishe koishe, hoile bi tai khan aha tak tu office tu completely jolai jaishe koi ase. Kun khan para jui halishe aro kile halishe etu la karan tu itya tak tu jane nai koishe, hoile bi police khan para case tu lodge kuri dishe aro investigation tu shuru kuri dishe aro dawa kuri ase jaldi hi culprit khan ke dhori kena bahar te ulabo koi ase. Etu la opor te M Prem Chandra, sitting MLA etu constituency laga, tai para ahi kena visit kurishe aro tai para ultimatum tu dishe, kun khan para jui halishe etu khan ke October date 2 laga age te police laga under te surrender kuribi koi ase. Hathara te ekta class 2 la chokra ke director aro teacher khan mili kena murai dishe aro piche te koi ase school laga glory nimite tai ke tu sacrifice kurishe koi kena khobor tu junai di ase. Sources hisab te khobor tu enika jani pa ase, Thursday te Hathara te black magic la rituals perform kuribo nimite school laga director aro teacher khan milai kena ekta class 2 la student ke tu mari dishe koishe aro piche te puchtash kura time te tai tu school laga glory nimite tai ke sacrifice kurishe koi kena tai khan para claim kura ase koishe. Etu la connection te police para pas jon ke arrest kurishe, juntu te school la director Dignesh Bhagal, tai laga baba Jashadan Singh aro tinta teacher Laxman Singh, Virapal Singh aro Ram Prakash Solanki, tai khan ke tu police para arrest kuri loishe. Incident la opor te puchtash kura time te police khan para etu jani paise, etu director la baba tu black magic aro tantric rituals etu khan te biswas rakhi thake koishe aro tai para etu chokra ke tu marishe koile tu aro sacrifice kuri dishe koile tu school laga glory, school la naam tu bishi dangor hobo ase koi kena koa nimite tai laga chokra juntu director ase aro teacher khan milai kena etu chokra hostel te thaka ke tu mari dishe koi ase. Etu school la naam tu DL Public School ase aro etu te 600 nishina student thake koishe aro juntu chokra ke mari dishe etu la baba la naam tu Krishna Kushwa ase koishe aro tai tu software engineer ase koi kena khobor tu jani pa ase. Russia la President Vladimir Putin para ekta notun law nuclear weapon opor te declare kura ase koi kena khobor tu junai di ase. Russia la President Vladimir Putin para koi ase, nuclear countries khan para non-nuclear countries logote hat milai kena joint attack Russia la opor te kura ase. Etu nimite Russia para etu attack ke tu tai khan la opor te nuclear attack kura ase koi kena etu accept kuribo koi ase. Russia la president para koi ase Ukraine tu non-nuclear country ase, hoile bi kun khan para Ukraine ke support kura ase, NATO countries khan, etu khan tu sob nuclear countries ase, etu nimite tai khan para join mili kena Russia la opor te attack kuri thaka tu Russia para etu ke tu nuclear attack considered kuribo koishe. Etu nimite Russia para warn kura ase, tai tu itya tu situation para tai ke compel kura ase, tai tu etu countries khan logote aro Ukraine la opor te tu compel para nuclear attack kuribole ulai ase koi ase. Etu la opor te Ukraine laga chief staff Andriy Yermak para koishe Russia tu khali enka nuclear la dhamki tu di thake aro age te bi enka dhamki di kena ase koishe. Etu nimite tai para kun khan para Ukraine ke support kura ase, tai khan la ally khan ke koi ase, etu missiles aro hatiyar khan tu Ukraine ke supply tu kuri thakibi koi ase. Etu la contradiction te China kuntu Russia la sabse dangor ally ase, tai la president para bi Putin ke koi ase, nuclear arms khan tu bahar te nolabi aro etu khan la attacks khan tu etia nokoribi koi kena tai para bi rukhai ase. Khobor tu iman te shesh kuri ase, jaldi notun khobor loi kena apni khan logote ahibo. Nagamese khobor logote update thakibi, notun man sai thakishe koile tu channel subscribe kuri dibi.